וואכעדיגע סדרה, אדם כי יקריב מכם קרבן, אדם כי יקריב מכם, מכם איז די ראשי תיבות, מידה כנגד מידה. א מענטש באצאלט קרבנות אזוי ווי ער האט געמאכט פאר יענעם מקריב זיין קרבנות. טשעפעס, זאלסטו וויסן אז דו וועסט נישט איבערבעטן, וועסטו באקומען א גרויס עונש, וועסטו ווערן פארשעמט. גנב'סט, דו מיינסט ס'איז הפקר וועלט, מען וועט גנב'נען פון דיר. בארגסט געלט באצאלסט נישט, מיינסט ס'איז הפקר וועלט, דארף מען נאכאמאל אראפקומען. סא ברוך השם אז די אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך האב געהאט א חוב, כ'האב געבארגט זומער געלט, און ברוך השם כ'האב היינט געקענט מקיים זיין מצוות פריעת חוב. איך זעה צו מיר ס'איז אזא נסיון, מארגן שוין מארגן באצאלן, שוין מארגן באצאלן, כ'האב געבארגט אויף ראש חודש ניסן. דארף באצאלן, חובות דארפסטו באצאלן. כ'האב געבארגט א גרויסע סכום געלט פאר אומאן, ברוך השם באצאלט. מען מוז באצאלן חובות. מען מוז באצאלן חובות, וועגן דעם האט דער רבי געזאגט, ענדערש זאל א מענטש זיין שולדיג פאר זיך, ווי איידער זיין שולדיג פאר יענעם. דארפסט א נייע הוט פאר יום טוב? בארג מיר 200 דאלער. ניין, נישט בארג מיר 200 דאלער, איך וועל גיין ארבעטן, איך וועל גיין נאך געלט, די הלכה אין שולחן ערוך איז אויב האב איך נישט קיין געלט מעג איך גיין נאך געלט. איך בעט די אייבערשטער, די אייבערשטער זאל מיר העלפן, מענטשן זאלן רחמנות האבן אויף מיר, איך וועל האבן געלט וועל איך גיין קויפן א הוט. ווי איידער צו גיין בארגן געלט, בארגן איז א מחלה וואס איינמאל מען גייט אריין אין דעם, מען קען זיך פון דעם נישט ארויסזען. דארף מען זייער אכטונג געבן, די וועלט גייט מיט א חשבון. מוהרא"ש האט אונז געגעבן עצות וויאזוי מען באצאלט חובות, צוביסלעך, צוביסלעך, גיי זיי מפייס דיין בעל חוב, דו קומסט פאר איינעם געלט מאך זיך וויסנדיג פון אים, רוף אים אן איך גיי דיר באצאלן, איך גיי דיר באצאלן, קען איך דיר ברענגען צוביסלעך? דא האסטו צוביסלעך, דא האסטו א צוואנציגער, דא האסטו נאך א צוואנציגער, ס'זעט אויס ווי א לצנות, אבער אז מען הייבט אן צאלן ענדיגט מען צאלן, און אז מען צאלט נישט באצאלט מען נישט. ווי קען מען זען צו א מענטש איז א ערליכע איד? צו ער האט ריינע הענט, צו ער באצאלט, ער בארגט געלט ער באצאלט, אז א מענטש איז נישט honest אין געלט, איז שוין א גאנצע חשד אויף אים וואס די מעשה מיט אים איז, מען דארף זייער אכטונג געבן. די וועלט גייט אדם כי יקריב מכם קרבן, מידה כנגד מידה, אז דו וועסט מכבד זיין דיין טאטע מאמע, נאך אביסעלע גייסטו טרעפן א גוטע שידוך, און די אייבערשטער העלפן דיינע קינדער וועלן דיך רעספעקטן. טאטע און מאמע שעמט מען זיך נישט, טאטע מאמע איז מען proud. ס'איז דא א נאטור ביי קינדער, קינדער פילן responsible אז זיי מוזן פארענטפערן זייערע עלטערן, וועגן דעם שעמען זיי זיך מיט זייערע עלטערן. לאמיר זאגן דו שטייסט מיט דיינע חברים און פלוצלינג דיין טאטע קומט, דו קראסט אריבער מיט דיינע חברים, פארוואס קראסטו אריבער מיט דיינע חברים? כ'ווייס באלד וועלן זיי מיר פרעגן, דאס איז מיין טאטע? ביסט אזא מין יוקל? ביסט אזא מין עפעס אינטערעסאנטע מענטש? דאס איז מיין טאטע. דאס איז דיין טאטע? דאס איז מיין טאטע. קוק אים אן, אבער איך קען זיך נישט צוזאמנעמען. דאס איז זיין פראבלעם, ס'האט נישט מיט מיר. האסט עפעס צו זאגן אויף מיר? איך בין גוט פאר דיך? איך בין צוזאמגענומען? יא? איך בין א גוטער חבר פאר דיר? ווי קומט אריין יעצט מיין טאטע? נו, דיין טאטע, דיין טאטע שטינקט, דיין טאטע איז א גנב, דיין טאטע האט געבארגט געלט. וואס האטס מיט מיר? וואס האטס מיט מיר? איך דארף מכבד זיין מיין טאטע. אז א קינד זאל זאגן פאר א טאטע פאר א שמחה, קום צו מיין שמחה, טו מיר א טובה, זיץ אין די זייט. אזוי רעדסטו צו דיין טאטע? דו עזות פנים וואס דו ביסט, דו מחוצף וואס דו ביסט, דו וועסט באצאלן אזא טייערע פרייז. אויב באצאלט מען אז מען טשעפעט א טאטע, אויב באצאלט אפילו מען טשעפעט א פרעמדע מענטש, א טאטע מאמע טשעפענען? זאג מיר דו קענסט מיט זיי נישט לעבן, זיי זענען נישט געזונט? מוזט אוועק מופן די אנדערע עק וועלט, אז דו טרעפסט אים מוזטו אים מכבד זיין, ס'איז נישט דא קיין תירוץ אין די גאנצע תורה אז איך האב א רעכט צו זיין א מחוצף פון מיין טאטע, נישט דא אזא זאך, זאל ער זיין א abuser, זאל ער זיין א כ'ווייס נישט, כ'קען נישט אלע דיינע שיינע ווערטער וואס דו האסט געטראפן, מוף אוועק, גיי אין די אנדערע, ער איז אין די זייט וועלט, איך גיי אין די אנדערע זייט וועלט, אויב טרעף איך אים, מוז איך מיך אויף, ער קומט אריין, איך מוז מיך אויפשטעלן, דו זעסט מיין טאטע קומט אריין אין שול, מוז מיך אויפשטעלן, נישט געבן אזא קליינע הייב אויף אזוי כאילו איך דארף עפעס א קאפ וואסער, אזוי אויב מיין טאטע האט געזען, יוצא געווען, אויב די מענטשן, ניין איך מוז מיך אויפשטעלן, פאר מיין טאטע זאל אריינקומען, איך מוז מיך אויפשטעלן, מיין טאטע איז דא. האלטסט אינמיטן זיצן אינדערהיים ער זיצט און עסט supper, זיצט אויף די couch און דו שפילסט דיך, טאטע קומט אהיים פון די גאס, גוטן טאג טאטע, מוזט דיך אויפשטעלן, דאס איז א חיוב אין שולחן ערוך, מוזט דיך אויפשטעלן. די גאנצע משפחה גייט לאכן. וואס הייסט איך וועל זיין דער נאר אין די משפחה? זאג איך וואס האסטו מיט די משפחה? מיין טאטע און מאמע גייען אויך לאכן. הער מיך גוט אויס, די ערשטע מאל גייען זיי לאכן, די צווייטע מאל גייען זיי זיך אנקוקן, און די דריטע מאל גייען זיי, גייט עס זיי שמעקן, און די פערדע מאל גייען זיי זאגן, דו ביסט די איינציגסטע וואס דו ביסט מיך מכבד. געדענק, פיר מאל. די ערשטע מאל גייען זיי לאכן, וואס איז געשען מיט דיר, ביסט משוגע געווארן? זיי זאגן, ניין, איך ווייס נישט, איך האב געהערט אין ישיבה, ס'איז דא אזא הלכה, מ'דארף זיך אויפשטעלן. ניין, טו מיר א טובה, זאל זיך נישט אויפשטעלן. שטעל זיך מיר נישט אויף, און מאך מיר נישט קיין צער. Okay. דא אזא וועג פון, פון ארויסנעמען די קישקעס פון יענעם. העלף מיר נישט שלעפן דא, און גיי. נעם מיר נישט ארויס מיין, מיין, מיין בלוט. האט נישט צו טון, דאס איז א פראבלעם, ס'דא מענטשן וואס זיי ווייסן נישט ווי צו רעדן. דאס איז זיין פראבלעם. מענטשן וואס זיי זענען אליינס א פראבלעם און זיי קענען מאכן פילן ווי יענער איז די פראבלעם, ווייסט וואס ס'הייסט? ווי הייסט אין ענגליש? בי פי, כ'ווייס בי פי די, בארדער פערסאנאליטי דיסארדער, מענטשן וואס זיי זענען אליינס זייער זייער שלעכט און זיי קענען מאכן אלע ארומיגע מענטשן אים זענען זיי שולדיג און שולדיג און און די מענטש אליינס כאפט נישט ביז ער שפעטער וואקסט אויף טראכט איך בין שולדיג. נעבעך א קראנקע character נעבעך און ער מאכט מיך ש. דאס איז זיין פראבלעם אבער איך דארף אים ווייטער מכבד זיין, איך טאר נישט ווערן צובראכן, איך ווער נישט צובראכן, איך בין ווייטער מכבד, איך האלט זיך רואיג, און איך וועל ווייטער זיך אויפשטעלן, און איך וועל ווייטער אכטונג געבן ווען ער רעדט וועל איך נישט אריינרעדן, און איך וועל אים נישט רופן ביי זיין נאמען, אלע הלכות, און איך וועל נישט זיצן אויף זיין פלאץ. און אז דיין טאטע קומט אהיים און וואסערע טרינק האט דיין טאטע זייער שטארק ליב? קאלטע סעלצער, חסידישע איד, קאלטע סעלצער, זאלסטו גיין צו די fridge, נעמען א קאלטע סעלצער און עפענען, און אים אנגיסן א קאפ. דאס איז כיבוד אב ואם. כיבוד אב ואם. דו ווייסט אז דיין טאטע עסט, איך ווייס ער וויל אז ביי די בשעת ער עסט דארף ער האבן עפעס עפעס א א זייטיגע זאך וואס העלפט אים עסן, ער דארף sour pickle אדער ער דארף כריין אדער ער דארף. גיי איך ברענג איך ברענג פאר טאטע. יא, איך בין מכבד מיין טאטע. שעם מיך נישט מיט מיינע עלטערן. ס'איז א שלעכטע זאך, ס'איז א קליין, ס'קומט פון נישט זיין דורכגעטראכט, ווייל א קינד מיינט איך מוז, איך מוז פאר, איך מוז טראגן אלע תירוצים אויף מיין טאטע. דאס איז מיין טאטע. אסאך בחורים, טאטי קום נישט אין ישיבה, מאמי קום נישט ארויף, קום נישט, שטיי ביי די corner, ווארט ביי די corner, קיינער פון מיינע friends זאלן דיך נישט זען. פארוואס? זיי זאגן ווער די פרוי? די פרוי דיין מאמע? איך בעט דיך, קיינמאל נישט געקענט חלומ'ן, דו ביסט דו ביסט אזא good looking, און וואס זי איז זיך עפעס אזוי, זי זיצט אזוי דא ביי די corner, זי שלעפט די bags, יא? ווילט מען אין אמת אדער גיי? Take it or leave it, דאס איז מיין מאמע, און איך האב ליב מיין מאמע, און איך גיי נישט אוועק מיין מאמע פאר קיינעם. און איך וויל איר מכבד זיין, וועט דיר דער אייבערשטער העלפן אז דו זאלסט אויך האבן נחת פון דיינע קינדער. חיים זאנוויל, דו טראכסט אמאל פון חתונה האבן? פרעג איך, חתונה האבן? שוויגער מיט טאר, מען טשילט, ניין? טראכט נישט פון חתונה האבן, א בחור, חתונה האבן, וואס, זאג מיר, okay, דאס איז שוין אלעס בחורים וואס לערנען שוין דא א לאנגע צייט, א בחור, דו טראכסט פון חתונה האבן? זאג מיר, טראכסט פון חתונה האבן? דו טראכסט אז געט זיך א דריי דורך א צוויי דריי יאר און דו האסט קינדער, דו דארפסט זיי שיקן אין חדר און מען קאלט דיך אהיים, ער מאכט פראבלעמען, ס'הייבט זיך אן א גאנצע א גאנצע א פרישער לעבן, כ'האב נישט געקענט טראכטן וואס גייט פאסירן, דו האסט געטראכט פון דעם שוין אמאל? דו האסט געטראכט אז מען רופט דיך אן פון school אז דיין טאכטער דארף גיין אויף therapy? זי בייסט? יא, היינט איז א נייע וועלט, מען קען מאכן געלט. זי האט ארויסגעקאלערט פון די line, זי דארף therapy, זי האט שוין עפעס א disorder, עפעס א, עפעס א עי בי סי. מען קאלט דיך אן, וואס טוסטו? אה, א באמבע. מען קאלט דיך אן, דיין טאכטער עפעס, זי, זי, זי גיסט אויס, זי דארף גיין אויף help, זוך א צווייטע מוסד, וואס טו טון? וואס טו טון? אה, דעמאלטס וועסטו אנהייבן טראכטן, א מינוט, א מינוט, א מינוטקעלע, א מינוטקעלע, איינער איז דאס איבערגעגאנגען מיט מיר? ווייסט, איינער האט געשוויצט פאר מיר, אה, דעמאלטס הייבט מען אן אכטונג געבן, דארף מען אויך האבן א זכי', מען קען זיין א אינגערמאן, האבן חתונה געהאט, עס גייט דורך א וואך און א וואך, רופסט נישט דיינע עלטערן, רוף אהיים, רוף פאר עלטערן, חתונה געהאט רוף, היינט איז דא cellphones, א גרינגע וועלט, א גרינגע וועלט, איך דארף נישט אראפפארן, איך דארף נישט קומען, איך דארף נישט גיין, א טעלעפאן. טאטע וואס מאכסטו? מאמע וואס מאכסטו? וואס קען איך דיר עפעס העלפן? וואס קען איך דיר עפעס ברענגען? נו, מקיים געווען מצוות עשה דאורייתא, כיבוד אב ואם. נו. טאטע הייבט קיינמאל נישט אויף, ער איז פארנומען. שיק אים א טעקסט מעסעדזש, טאטע וואס מאכסטו? האסט אלעס פאר יום טוב? האסט אלעס פאר שבת? דארפסט עפעס? קען דיר עפעס העלפן? און ער שיקט צוריק געלט. קענסט מיך העלפן מיט געלט? פיין, איך וועל פרובירן וואס איך קען. איך וועל פרובירן וואס איך קען, איך וועל ברענגען געלט. איך וועל העלפן מיינע עלטערן. וועט די אייבערשטער העלפן אז מ'זאל זוכה זיין צו קענען נעמען דעם יום טוב פסח אזוי ווי עס דארף.